Prezidente CCI-TL hateten setór privadu atu dezenvolve an di'ak iha Timor-Leste, setór públiku mós tenke produtivu. Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano hateten, setór privadu iha Timor-Leste atu la'o ba oin ho produtivu, presiza mós setór públiku nia produtividade, tanba setór ne'e mak iha podér boot liu setór privadu. Prezidente CCI-TL hato'o kestaun ne'e wainhira sai nu'udar oradór prinsipál iha lansamentu relatóriu dezempeñu ekonómiku Timor-Leste ne'ebé realiza husi Banku Sentrál Timor-Leste iha Ministériu Finansas. Ita ko'alia setór privadu ida atu produtivu, atu dinámiku, ita mós presiza setór públiku ida ne'ebé produtivu. Tanba saida? Tanba kaer hela poderes barak iha liman ne'ebé ajuda atu fasilita prosesu sira iha vida setór privadu. Bainhira kuandu setór públiku produtividade tun, la ajuda mós setór privadu dezenvolve. Ha'u hanoin, señór Primeiru-Ministru hakilar dala barak ona, ko'alia dala barak iha média kona-ba kestaun ne'e. I ohin ha'u reforsa. Tanba produtividade sira-ne'e tun, halo ita labele, iha inisiativa privada agora komesa iha. Ha'u la dehan hotu-hotu, mas setór privadu komesa book an. Ita haree ohin indikadores balu hatudu ba ita. Katak setór privadu hatene saida mak halo. Ita mós hatene ne'e katak balu komesa, buka sai emprezáriu, mas balu emprezáriu ona, hatene sira-nia dever sira atu halo, hanesan emprezáriu. Prezidente CCI-TL ne'e subliña kestaun seluk ne'ebé sai mós impedimentu ba setór privadu atu dezenvolve an iha nasaun ne'e maka banku balu ne'ebé eziste iha Timor la iha konfiansa ba emprezáriu timoroan sira atu fó empresta osan hodi hala'o dezenvolvimentu iha rai-laran. Parte seluk, ha'u hanoin katak presiza intervensaun finanseira. Ohin governadór halo aprezentasaun, ita haree iha kuadru ne'ebá, osan barak iha banku. Tanba saida mak osan sira la sai? Osan sira timoroan nian. Até timoroan sira fiar iha banku sira-ne'e, maibé banku sira la fiar fali timoroan atu fó empresta osan ba timoroan sira. Tirando BNCT, hanesan banku ita-nian. Ida-ne'e sobre Banku Sentrál presiza rejista. Osan ohin ne'ebá, osan barak kliente ne'e timoroan sira. Timoroan sira fiar banku sira-ne'e, maibé sira la fiar fali timoroan sira atu fó empresta ba timoroan sira. Ohin sira ko'alia ba ha'u refere tiha ona Banku Nasionál Ultramarinu, BNU. Uluk kuandu mai 29, deskulpa, 99, 2000, la husu rekizitus barak. Mai hanesan país irmaun. Seidauk iha lei barak, aposta kréditu oioin. Jorge Serrano garante katak setór privadu nafatin kontribui ba kresimentu ekonómiku iha rai-laran tuir trajetu ne'ebé iha. Luciano Amaral, Dilma Suzeti, GMN.